Бүгін мынандай біздер ойын алдық. Распаковку жасаймыз. Мықты ойнаңыз қасыңызда сабырмен. Иә, ал кеттік ашып көрейік. Мынандай ойын достар. Сіздерге міне рулетка болады мына жерде. Сол рулетканы айналдырасыз, сізге 4 или 5 түссе, сол 4 рет бүйтіп айналдырасыз. Есе сізге 4 рет айналдырғаныңызда бетіңізге атып кетуі мүмкін. Міне осындай қолда болады. Иә, иә, давай құрастырайық. Қолбақ сияқты міне фольгасы да. О, мында. О, бетбелері, бетбелері бар. Құрастыршы енді. Құрастырдық. Міне ішінде даже маусы бар. Шығар енді бәрін құрастырып. Тағы мына жерге ортаға, мына жерге құрастыр. Тағы тағы нәрселер бар. О, мында рулет бар, рулет. Ну, ролига. Ролига. А украстрендер. Ролига. Ну, надо его. Мечебет. Ой, моя. Сырмет. Мне просто украстер. Ой, мой. Без нас сразу на очередь вставал. Так, на нашем. О, мне дел шкуля. О, штык, штык. Тебе надо кто-то смотреть? Ага, друзья. Бить такой грех. О. Так, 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 важный момент. Послушай, это бұл тақ шығы болу. Бұл қош сен құлағын шықтыр на орды. Мұны құлағымыз. Бүйтіп тұрамыз ба, ана мешіте тұрамыз. Иә, иә, ана ручка. Ал ручкасын қондырды. Бұлқа деген мұнда. О, мұна, рулетканы несін тауын. Рулетканы несін, мұна, вот, мұндай кімін. Сіздер алқысын. А, мұна, достар, мұна. Достар, мұна деген мешіке амалған. Енді ана ручкасын қондырдыр. Белатка бидонья будет такой. О, мам бидон еще надо. Не туда. Рулетка. Мы на артом кондрашим. Мы на артом кондрашим. Кнопка сестана. Мы на кнопку сестана. Но не. Ал, Еркош ойыншарын түсіндіреді. Міне ойыншарты бұлай, сізде бізде осындай рулетка болады. Сол рулетканы бұлай айналдырмаймыз. Мынаны наоборот, мынаны бүйтіп айналдырамыз. Сосын бізге есе бір түссе, мынаны бір рет бүйтіп бұраймыз. Одан кейін есе бетіңізге бетіңізді бір соғу мүмкін. Есе мына X түсіп кетсе, мына сіздерге X түсіп кетсе, X деген тағы сіздер мынаны бұра алмайсыздар. Мына 3-4 өздеріңіз білесіздер. Но есе сіздер загрузка түссе, келе қайтадан айналдыру керек. Міне бізде осындай, біз короче крем осындай. Бұрайымыз. Ана бүйтіп бұрайымыз. Ерқошымыз. Ерқошымыз. Сулифа. Сулифа. Мен, йо. Сулифа. Бірінші кімсің де? Мен. Сулифа. Дұрыс тауай айналдырамыз, қорықпай. Сұлтан ба екінші? Айналдырмайсың, болды, ойнамайсың, ойнамайсың. Екі. Күштеген ойын. Ал осындай ойын алыңыздар, күштеген ойын ойынға қызықты. Отбасымен ойын ойынға қызықты екен. Мен осындай ойын.